Nangipatong palit inspeksyon ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong kadwa dagiti masaknan nga opisina kadagiti nagduduma a proyekto iti syudad tapno masukimat ti agdama nga estado dagitoy ken maipasigurado ang maararamid dagitoy a nasayaat. Ada detalye ni Jezreel Kate Lapizar. Nagrikos ni Mayor Benjamin Magalong kadagiti nagduduma a manarimaan a proyekto iti syudad ti Baguio tapno masukimat ti estado dagitoy. Imo na a binisita na ti Ibaloy Park no sa dino sinukimat na ti landscaping kan manarimaan a construction dagiti pasdek iti lugar. May palagip a narugyan ti rehabilitasyon idi October 2024 kan manamnama ti pan nakailipas daytoy inton Nobyembre iti agdama atawan. Simmaruno at tinurong na iti Burnham Lake ang manamnamamat ang mailipas inton Hunyo. Nasukimat matlaon ti Athletic Bowl, Arboretum kon Buyog Watershed Harvesting Facility. Panggap ti panagrikos ken inspeksyon ti opisyal ang maipasigurado ang maararamid a nasayaat dagiti proyekto ti syudad ken araramidan dagiti kontraktor ti trabaho da. Very transparent tayo sa bidding. So ang dami nagbibid. Tapos ang nakuminsan ng mga napipili nating contractor yung mga bagong contractor na lowest bidder na wala namang masamang record. So we make sure na talagang unang-una they deliver their commitment, pati yung program of works nila talagang nasusunod talaga. Na-address natin yung mga slippage kung sakasakali man. Inayon na pay apanggap ti inspeksyon da asokoy matan dagiti kagawaan kan dagiti trabahador dagiti proyekto kan masigurado nga awan dagiti substandard a kagawaan, materyales kan trabaho kadagitoy a proyekto. Kinunanamat as satisfied da kadagiti nakita da iti inspeksyon. Assurance namin dito, ito po mga projects na to, ang pondo ho nito galing ho doon sa mga taxes na binabayaran ho ninyo. Isa lang po ang assurance ko sa inyo, hindi po ninanakaw ito. Hindi po ito binubulsa. At wala po rito sa siyudad ng Baguio, lalo na sa local government ang magnanakaw. Sumagmamano kadagiti rehabilitation projects kadagiti parke ti mailipas itaatawan. Ken impasigurado mo ti City Environment and Parks Management Office as saan ang mailaylayon dagitoy no awan dagiti nakaro a weather occurrences. Ang pwede lang naman na mag-cause ng delay talaga is weather kapag mayroon tayong extreme weather conditions. Yun lang naman yung pwedeng mag-cause ng delay unless hindi gagalaw yung ating mga contractor. Yung mga variations kasi natin is na-foresee naman na yung mga variations na yun. So I don't really think na mag-cause yun ng delay. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.